Lihatlah, badai debu raksasa datang menyapu kota kita. Sungguh pemandangan yang sangat dramatis, bukan? Waduh, itu petir. Apa kotanya hilang tertelan badai selamanya? Tenang saja, lihatlah pelangi itu muncul. Alam selalu punya cara untuk menenangkan diri setelah kekacauan. Sekarang giliran si biru yang beraksi. Kendaraan pemuat ini tampak sangat tangguh melewati jalanan berbatu itu. Wah, ada excavator merah datang. Apakah dia mau membuat kolam renang raksasa? Bukan kolam renang, dia sedang menggali tanah dengan presisi yang luar biasa. Lihat bagaimana lengannya bergerak dengan kuat. Kerjasama yang hebat. Ekskavator itu mengisi kembali lubang tadi, sementara si biru tetap setia menunggu giliran. Inilah harmoni pekerjaan konstruksi yang sebenarnya. Benar sekali. Kota ini kini sudah rapi kembali. Sampai jumpa di petualangan mesin hebat lainnya, teman-teman. Lihatlah ekskavator biru itu. Dia sedang bersiap dengan gergaji, melingkarnya untuk menebang pohon palem. Wah, apakah dia sedang memotong rumput raksasa kak? Kelihatannya sangat tajam. Bukan rumput, itu pohon palem yang kokoh. Mesin itu bekerja dengan sangat sistematis untuk merapikan area ini satu demi satu. Tugasnya selesai. Sekarang giliran mesin kuning besar itu masuk untuk membersihkan sisa-sisanya. Itu mesin INT dengan kabel mekanisnya. Lihat betapa presisinya dia memindahkan batang-batang berat itu seolah-olah hanya ranting kecil. Benar sekali, dia sangat kuat. Dia membawa batang-batang itu menuju ke pusat pengolahan untuk diproses lebih lanjut. Sekarang, ekskavator mengambil alih untuk memotong kayu menjadi bagian kecil sebelum akhirnya masuk ke dalam mesin penghancur kayu. Sungguh kerja sama mesin yang luar biasa efisien. Dari pohon besar hingga menjadi serpihan kayu, semuanya diselesaikan dengan sempurna. Sampai jumpa di petualangan mesin berikutnya. Dengan tenang di bawah jembatan, hari yang sangat damai di lokasi konstruksi ini. Truk pickup biru lewat. Mungkin dia sedang membawa rahasia besar. Itu hanya truk pengangkut alat berat. Jangan terlalu berimajinasi. Dia membawa skid steer yang sangat tangguh. Wah, lihat! Skid steer-nya terjatuh. Apakah dia sedang mencoba melarikan diri? Tentu saja tidak. Itu kecelakaan. Sopir truknya bahkan tidak menyadari muatannya tertinggal di tengah jalan.
forklift yang cekatan datang membantu. Dia mengeluarkan truk derek merah untuk menolong si kecil yang malang itu. Truk derek merah melaju dengan gagah menuju lokasi kejadian. Sekarang penyelamatan dimulai. Semuanya akan baik-baik saja sekarang. Oh tidak, roda truk direknya kompak. Hari ini benar-benar penuh kejutan. Buka! Tenang saja, sang ahli perbaikan datang. Forklift itu memang sangat bisa diandalkan dalam situasi sulit. Perhatikan bagaimana forklift itu mengangkat truk derek dengan presisi. Ini adalah kerja sama tim yang luar biasa. Semuanya sudah kembali normal. Truk derek itu akhirnya pergi melanjutkan tugasnya. Lihatlah mesin laba-laba perkasa ini. Ia sedang menjelajahi reruntuhan kota yang sunyi dengan bor raksasanya. Wah, apakah dia sedang mencari harta karun tersembunyi di bawah tanah? Let's build a pool! Bukan harta karun, tapi ia sedang memastikan fondasi bumi ini tetap kokoh dan stabil untuk masa depan. Sekarang dia masuk ke lubang berlumpur. Pasti dia ingin mandi lumpur. Misalnya, tentu tidak. Dia sedang bekerja keras menyiapkan area konstruksi agar siap dibangun sesuatu yang baru. Lihatlah tim ekskavator itu. Mereka bekerja sama dengan sangat harmonis, memindahkan tanah dengan penuh semangat. Hebat sekali kerja tim mereka. Dengan warna-warni yang ceria, mereka menyelesaikan tugas dengan sangat cepat. Truk pengaduk semen datang membawa beton kayu. Kini saatnya mengubah lubang ini menjadi kolam yang indah. betul sekali. Pembangunan ini benar-benar hasil kerja keras yang luar biasa dari semua alat berat. Setelah lelah bekerja, para ekskavator ini pun bermain voli bersama. Sungguh hari yang sangat produktif dan menyenangkan bagi mereka semua. Sampai jumpa di petualangan berikutnya. Lihat itu, pintu garasi Super Construct terbuka. Saatnya petualangan konstruksi dimulai hari ini. Wah, apakah itu robot raksasa yang akan membantu kita membangun rumah? Bukan, itu adalah loader kuning yang tangguh. Dia sedang bersiap menggali parit untuk fondasi jalan baru kita. Lihat betapa kuatnya. Mesin itu meratakan tanah. Tanahnya sekarang menjadi sangat rapi dan siap untuk langkah selanjutnya. Truk sampah kuning sudah tiba. Pasti dia membawa muatan rahasia yang sangat berat untuk proyek ini. Tepat sekali. Truk itu bekerja tanpa lelah, bolak-balik mengangkut material, penting demi kelancaran pembangunan kita. Kerikil mulai ditumpahkan ke dalam parit. Ini akan menjadi lapisan dasar yang sangat kokoh.
Tunnel itu diratakan dengan sangat presisi. Dasar jalannya sudah terlihat sempurna sekarang. Lihat truk mixer semen itu. Dia datang membawa campuran beton segar untuk menutup lapisan kerikil tadi. Wah, apakah semen itu akan berubah menjadi es krim raksasa kalau sudah mengeras nanti? Tentu saja tidak. Semen ini akan menjadi jalan yang sangat kuat untuk dilalui banyak kendaraan. Kerja keras tim hari ini sungguh luar biasa. Dan akhirnya jalan baru kita telah selesai dengan sempurna. Lihatlah kota ini, begitu tenang sebelum segalanya berubah. Lihat ada traktor putih lewat. Mungkin dia sedang cari tempat parkir ya? Bukan, itu kecelakaan. Traktor itu terbalik tepat di tengah persimpangan jalan. Tidak! Bangunan di dekatnya ikut runtuh. Suasananya jadi sangat mencekam. Untungnya bantuan datang. Lihat ekskavator kuning itu bergerak dengan gagah berani. Dia sangat ahli bermanuver. Ekskavator itu tahu persis apa yang harus dilakukan di tengah kekacauan ini. Kerja sama yang luar biasa. Ekskavator itu perlahan membantu menyingkirkan puing di sekitar traktor. Tugas selesai dengan efisien. Jalanan mulai terlihat lebih aman sekarang. Sekarang truk sampah besar datang membawa material. Pembangunan kota harus tetap berjalan, kan? Betul sekali. Truk itu melaju stabil menuju lokasi konstruksi untuk memperbaiki apa yang rusak tadi. Proses konstruksi dimulai. Semuanya kembali produktif dan tertata kembali. Kota ini akhirnya tenang kembali. Pelajaran berharga tentang ketangguhan. Lihatlah, sebuah benda misterius melayang di atas reruntuhan kuno itu. Apakah itu tamu dari galaksi lain? Wah, itu pasti mesin raksasa dari planet Mars yang datang untuk mencuci mobil. Bukan, itu ekskavator dan traktor yang sedang bersiap untuk sebuah proyek konstruksi penting di gurun ini. Truk sampah hijau dan truk semen biru ikut bergabung dalam iring-iringan mesin yang sibuk ini. Mereka bekerja sama dengan sangat rapi di bawah teriknya matahari gurun yang luas.
Lihat bagaimana ekskavator itu memposisikan dirinya dengan penuh ketelitian. Mereka sedang memindahkan material berat, sebuah kerja sama tim yang luar biasa. Setelah tugas selesai, truk hijau itu melaju pergi dengan teratur. Truk itu melintas tepat di bawah objek melayang yang masih diam membisu itu. Kini sang ekskavator mendekati UFO tersebut, seolah ingin mengajak benda asing itu berbincang. Dengan hati-hati, ia bermanuver di sekitar pangkalan UFO yang terkubur pasir. Lihatlah kekuatannya. Ia mencoba mencengkeram dan mengangkat benda luar angkasa itu. Luar biasa, ekskavator itu berhasil mengangkat UFO tersebut ke udara. Sementara itu, truk hijau segera menimbun lubang bekas UFO agar tanah kembali rata. Kerja keras mereka memastikan area ini tetap rapi dan bersih seperti semula. Ekskavator kini membawa UFO itu ke tempat yang lebih aman di atas tebing batu. Ia menempatkannya dengan sangat stabil, seolah memberikan rumah baru bagi tamu misterius kita. Dan dengan sapuan terakhir, situs ini pun telah selesai dibersihkan. Sungguh sebuah kolaborasi mesin yang sangat mengagumkan hari ini. Sampai jumpa di petualangan berikutnya. Lihatlah pemandangan indah ini, teman-teman. Di balik pegunungan, proyek konstruksi besar sedang dimulai dengan semangat yang luar biasa. Wah, lihat kendaraan itu. Apakah itu robot raksasa yang akan berubah jadi mobil balap? Bukan, itu adalah ekskavator penggenggam. Mereka dirancang khusus untuk memindahkan material berat dengan presisi tinggi di lokasi proyek. Oh, aku tahu. Itu excavator bor dan truk semen kuning. Pasti mereka mau membuat sate raksasa. Oke. Tentu saja bukan untuk memasak, kawan. Mereka sedang bekerja sama untuk menyiapkan pondasi bangunan yang kokoh. Perhatikan bagaimana lengan bor itu bergerak dengan kuat, mengikis tanah dan batuan keras dengan sangat efisien. Sekarang giliran truk semen kuning mengambil alih. Ia bergerak maju dengan sangat hati-hati ke area yang sudah digali. Lihat beton kair itu mengalir keluar. Ini adalah momen krusial untuk mengisi lubang pondasi agar bangunan berdiri tegak. Penuangan selesai dengan sempurna. Pondasi sudah siap, dan sekarang saatnya struktur utama mulai dibangun.
dua ekskavator tangguh datang membantu. Mereka seperti tim penari yang sedang mengangkat balok baja besar ke udara. Kerja sama yang luar biasa. Mereka saling mengunci posisi untuk memastikan menara logam ini terpasang dengan sangat aman. Membangun menara setinggi itu pasti sangat sulit, tapi mereka melakukannya dengan sangat mudah. Hasil kerja keras mereka akhirnya terlihat. Struktur menara telah berdiri tegak dan siap untuk misi berikutnya yang lebih besar. Luar biasa. Semua kerja keras tadi berujung pada peluncuran roket yang mega ini. Terima kasih telah belajar bersama kami hari ini. Sampai jumpa di petualangan berikutnya. Lihatlah kawan, truk kuning dan ekskavator merah itu sedang menuju ke hutan. Mereka punya misi besar hari ini. Wah, lihat. Mereka membawa teman-teman baru. Apakah mereka akan mengadakan pesta kebun di sana? Bukan pesta. Mereka sedang bekerja dengan sangat teliti. Ekskavator merah itu membersihkan lantai hutan dari jamur dan semak belukar agar lahan menjadi rapi. Kerja mereka sangat sistematis ya. Setiap dahan dan pohon kecil disingkirkan dengan presisi yang luar biasa. Sekarang giliran si skid steer buku yang beraksi. Dia memindahkan kayu-kayu itu ke dalam truk biru dengan sangat cepat. Tepat sekali. Kerjasama tim yang solid membuat proses pengangkutan ini berjalan dengan sangat teratur. Suara mesin gergaji itu terdengar sangat kuat. Mereka sedang merobohkan pohon besar dengan teknik yang canggih.
wajahnya begitu tenang dan fokus. Semua kayu hasil level petangan dikumpulkan kembali untuk diangkut keluar. Tugas selesai. Mereka telah merapikan area ini dengan... Lihatlah kapal tunda itu meluncur tenang di sungai. Hari ini ada pekerjaan besar menanti di dermaga. Wah, mesin raksasa itu. Mereka pasti akan ikut berlayar, kan? Tepat sekali. Ekskavator dan loader ini bergerak perlahan ke atas kapal. Mereka sangat berat, jadi harus sangat hati-hati. Sekarang mereka mulai berlayar. Petualangan dimulai menuju sisi sungai yang lain. Oh tidak, kapalnya bergoyang hebat. Mesin-mesin itu terjatuh ke dalam air. Sungguh kejadian yang tak terduga. Tenang saja, truk derek sudah datang untuk menarik mereka kembali ke daratan. Kerja tim yang luar biasa. Lihat truk kuning besar itu datang. Apakah dia membawa muatan untuk memperbaiki semuanya? Betul, dia menumpahkan batu-batu besar ke sungai untuk membuat fondasi. Ini adalah awal dari pembangunan jembatan yang kokoh. Dan akhirnya, sang penggiling jalan meratakan semuanya. Kini jembatan telah terbentuk sempurna. Semuanya berjalan lancar berkat kerja keras dan teknologi. Lihatlah, sebuah ekskavator merah mulai bergerak memasuki lapangan yang tenang ini. Petualangan konstruksi kita dimulai hari ini. Wah, apakah ekskavator itu akan berdansa dengan truk biru di sana? Mereka tampak siap untuk beraksi. Tepat sekali. Mereka adalah tim yang kompak. Ekskavator bekerja keras dan truk biru siap menampung segalanya. Perhatikan bagaimana kapit besinya mencengkeram tunggul pohon itu. Itu pasti sangat berat ya. Tentu saja berat. Tapi lihat, dengan mudah mengangkatnya ke bak truk. Seperti memindahkan mainan saja. Kekuatan mesin memang luar biasa. Batang pohon besar itu pun tidak menjadi masalah bagi sang ekskavator. Berhasil. Sekarang semuanya sudah bersih dan siap untuk tahap selanjutnya dari proyek besar kita. Lihatlah dua kawan baru kita, ekskavator biru dan kuning. Mereka datang untuk menggali lebih dalam lagi. Wah, si biru mulai menggali lubang yang sangat besar. Apakah kita sedang membangun kolam raksasa? Bukan kolam, tapi fondasi yang kuat.
Tanpa fondasi yang dalam, bangunan tidak akan kokoh berdiri. Truk hijau datang membawa pilar-pilar beton. Mereka datang tepat pada waktunya untuk memperkuat struktur ini. Pilar-pilar itu kini tertanam rapi ke dalam tanah. Fondasi kita sudah hampir selesai sepenuhnya. Truk semen kuning tiba. Dia membawa bahan ajaib yang akan membuat semuanya menyatu menjadi satu kesatuan. Cairan beton itu mengalir deras ke dalam cetakan. Ini adalah bagian paling memuaskan dari sebuah pembangunan. Luar biasa, kini tangki air raksasa sudah berdiri megah dengan pipa-pipa yang terpasang sempurna. Mulai mengalir, menandakan proyek kita sukses besar. Sampai jumpa di petualangan konstruksi berikutnya, teman-teman. Lihatlah hovercraft futuristik ini melayang tenang di atas permukaan air yang sunyi. Tiba-tiba suasana berubah. Sebuah pesawat pengintai militer membelah langit dengan tegang. Pilot itu mengunci target. Apakah dia sedang bermain petak umpet yang berbahaya? Bukan permainan, itu adalah serangan nyata. Rudal meluncur dan menghancurkan pesawat itu dalam sekejap. Reruntuhan itu jatuh menghujam pegunungan salju yang dingin. Sungguh akhir yang tragis. Tapi lihat, mereka membawa bangkainya ke fasilitas rahasia bawah tanah. Untuk apa itu? Robot-robot excavator mulai bekerja dengan presisi tinggi, membedah struktur pesawat yang rusak. Mereka sedang melakukan operasi bedah logam, membongkar setiap bagian sayap yang tersisa. Robot itu sangat teliti saat mengelas bagian mesin. Benar-benar teknologi tingkat tinggi. Dengan komponen baru yang terpasang, sayap itu kembali utuh dan siap beraksi kembali. Mesinnya menyala. Pesawat itu bangkit dari kematian, menunjukkan kekuatan mekanis yang luar biasa. Namun takdir berkata lain, benturan terakhir di udara mengakhiri segalanya. Sebuah kisah teknologi yang penuh dengan ironi dan kehancuran. Lihatlah, truk derek merah dan traktor ekskavator sedang memulai perjalanan pagi mereka di pedesaan yang tenang ini. Wah, ada truk hijau tua lewat. Apa dia mau pergi piknik ya? Bukan untuk piknik, teman. Truk hijau itu membawa tangki air yang sangat penting untuk kebutuhan pertanian hari ini. Sekarang mereka tiba di area pertanian. Perhatikan bagaimana traktor itu bersiap. Sepertinya mereka akan memulai sebuah proyek besar. Lengan ekskavator itu bergerak dengan sangat kuat, menggali tanah hingga membentuk lubang yang dalam. Sungguh pekerja keras. Lihat, pekerjaannya selesai. Traktor itu sudah lelah dan bersiap untuk beristirahat sejenak. Truk derek merah mulai mundur. Apakah dia akan menarik traktor itu keluar dari lubang?
kabel yang kuat, truk derek itu membantu traktor keluar dari posisinya dengan sangat hati-hati. Sekarang truk hijau kembali dengan air di tangkinya. Dia mulai mengisi lubang tadi. Apakah mereka sedang membuat kolam? Betul sekali. Kini lubang itu perlahan terisi air, menciptakan sebuah kolam yang indah di tengah lahan pertanian. Kerjasama yang luar biasa hari ini. Sampai jumpa di petualangan berikutnya. Lihatlah forklift biru itu, ia tampak tenang sekali di bawah pohon apel. Seperti sedang beristirahat sebelum memulai petualangan besarnya hari ini. Wah, apakah dia sedang menunggu apel itu jatuh untuk dijadikan cemilan siang? Pasti dia lapar sekali. Bukan untuk makan, kawan. Lihat, dia mulai bergerak menuju area konstruksi. Dia punya tugas penting untuk memindahkan kayu-kayu besar itu. Hebat sekali! Forklift kuning itu datang membantu. Kerjasama tim memang selalu membuat segalanya terasa lebih ringan, ya? Lihat truk sampah biru itu datang. Apakah dia datang untuk mengangkut semua kayu yang sudah dikumpulkan? Tepat sekali. Dengan presisi yang luar biasa, mereka berdua mengangkat kayu-kayu itu ke dalam bak truk. Sungguh kolaborasi yang efisien. Tugas selesai. Truk itu melaju membawa muatannya pergi. Sungguh hari yang produktif bagi para pekerja baja kita. Sampai jumpa. Selamat pagi dari peternakan yang tenang ini. Lihatlah, turbin angin itu berputar perlahan, menyapa hari yang cerah bersama ayam-ayam yang sibuk mencari makan. Wah, lihat itu. Apakah itu mesin raksasa yang sedang memakan jerami untuk sarapan? Sepertinya dia sangat lapar. Bukan, itu bukan mesin pemakan jerami. Itu adalah forklift, alat berat yang sangat efisien untuk membantu memindahkan tumpukan jerami ke dalam gudang. Lihat truk merah itu datang. Pasti dia membawa kejutan besar untuk pembangunan gudang kita hari ini. Benar sekali. Truk itu menurunkan kayu-kayu kokoh yang akan segera dirakit menjadi atap yang kuat untuk melindungi hewan-hewan di sini. Dengan presisi yang luar biasa, rangka atap mulai terbentuk. Kerja keras memang selalu membuahkan hasil yang indah. Sekarang giliran traktor biru yang beraksi. Dia membawa penumpang istimewa, 2 ekor kuda yang tampak tenang menuju rumah baru mereka. Akhirnya, mereka sampai. Kuda-kuda itu masuk ke dalam kandang dengan nyaman. Sepertinya mereka sangat suka dengan rumah baru yang hangat ini. Semua sudah selesai dan tertata rapi. Sebuah hari yang produktif di peternakan telah berakhir dengan kedamaian. Lihatlah hamparan kebun anggur ini, sebuah mahakarya alam yang siap untuk dipanen dengan bantuan mesin-mesin canggih. Wah, lihat ekskavator itu. Apakah dia sedang mencoba memetik anggur satu persatu dengan tangannya yang besar? Bukan begitu. Ini adalah teknik mekanis yang efisien untuk memanen buah dalam jumlah besar secara cepat dan tepat. Gerakannya begitu ritmis,
Seolah-olah mesin ini menari di antara barisan tanaman anggur yang rimbun. Tugas selesai. Trailer itu sekarang penuh dengan hasil panen yang segar dan siap dibawa ke pusat pengolahan. Sekarang traktor itu menarik beban berat menuju bangunan utama. Pasti perjalanannya sangat lambat ya. Memang lambat, namun itulah ritme kerja yang dibutuhkan agar muatan tetap aman sampai ke tujuannya di samping silo besar itu. Perhatikan bagaimana anggur-anggur itu mengalir masuk ke dalam silo, bertransformasi menjadi bahan baku berharga. Kini giliran telehandler yang beraksi menyusun tong-tong kayu dengan sangat rapi dan terorganisir. Semua sudah siap di gerbong kereta. Perjalanan panjang produk berkualitas ini baru saja dimulai melintasi negeri. Kereta pun berangkat membawa hasil kerja keras kita hari ini. Sungguh sebuah perjalanan yang sangat memuaskan bagi kita semua. Lihatlah hutan pinus ini, begitu tenang dan damai di bawah langit yang cerah. Tiba-tiba awan gelap berkumpul. Apakah itu akan turun salju? Aku suka salju. Bukan salju, itu petir. Dan sayangnya, sambarannya memicu api yang mulai merambat cepat di antara pepohonan. Suasana menjadi genting. Namun lihat, tim penyelamat sudah bersiap di depo dengan truk pemadam dan alat berat. Ekskavator itu bergerak lingkas sekali. Apakah mereka sedang membangun taman bermain di sana? Bukan, mereka bergerak dengan tujuan mulia untuk memadamkan api dan menyelamatkan hutan kita. Pankuran air dari truk pemadam itu bekerja keras melawan kobaran api yang hebat. Ekskavator mulai membersihkan kayu-kayu yang terbakar agar api tidak semakin meluas. Kerja keras yang luar biasa. Lihat cara mereka memuat batang pohon itu ke truk sampah sangat sistematis dan efisien. Kolaborasi antara traktor dan pemadam kebakaran akhirnya membuahkan hasil. Hutan ini kembali aman berkat kerja sama tim yang hebat.
Mari kita selalu menjaga alam agar tetap lestari. Lihatlah lokasi konstruksi yang tenang ini. Teman-teman, ada rumah biru dan kincir angin yang berdiri dengan anggun di bawah langit cerah. Wah, lihat derek ungu itu. Apakah dia membawa bola emas raksasa untuk bermain bowling raksasa? Bukan untuk bermain, itu adalah bola penghancur. Dengan satu ayunan kuat, menara mercusuar merah muda itu harus segera dibongkar untuk memberi ruang bagi sesuatu yang lebih megah. Sekarang truk simen hijau dan bulldozer oranye datang. Mereka seperti tim arsitek yang sedang berdiskusi tentang rencana besar berikutnya. Mereka berencana membangun menara baru yang sangat tinggi. Oh no. Si bulldozer oranye yang kuat dengan semangat setuju untuk menyiapkan fondasi yang kokoh di We'll tanah. build a brand new tower for the city. All right, then let's start building again right away, Rusty. Perhatikan betapa tekunnya dia bekerja. Bulldozer itu menggali tanah dengan presisi, membentuk lubang kotak yang dalam untuk menopang struktur masa depan. Truk semen pun mulai beraksi, menuangkan cairan beton ke I've dalam finished digging the lubang foundation. itu. The rest is up to you, Rusty. Okay, got it. Lihatlah, dia membentuk lingkaran yang sempurna sebagai dasar bangunan yang stabil. Sungguh ajaib. Seolah ada sihir, menara Pisa yang ikonik mulai muncul sepotong demi sepotong. Inilah mahakarya konstruksi yang tak lekang oleh waktu. Sampai jumpa di petualangan membangun berikutnya, ya! Lihatlah kendaraan oranye ini. Dia bersiap untuk menjalani perbaikan besar di bengkel. Wah, dia terbang. Apakah dia akan menjadi pesawat terbang sekarang? Tentu saja tidak. Dia hanya sedang diangkat agar teknisi bisa melepas rodanya dengan mudah. Sekarang bagian depannya dilepas. Pekerjaan ini terlihat sangat teliti dan rapi. Menggunakan bor listrik untuk melepas sisa roda. Langkah ini sangat krusial untuk pemeliharaan. Lengan hidroliknya pun diturunkan dengan perlahan. Sungguh sebuah keahlian mekanik yang luar biasa. Proyek selesai. Lihat konfetinya. Kerja keras hari ini membuahkan hasil yang memuaskan. Lihatlah, gedung-gedung tinggi itu runtuh perlahan. Sungguh pemandangan yang sangat dramatis di tengah gurun ini. Wah, lihat robot laba-laba biru itu. Apakah dia sedang mencari harta karun tersembunyi di balik kincir angin? Bukan mencari harta, dia adalah ekskavator canggih yang sedang menjelajahi kota untuk membantu pembangunan kembali. Dia sangat kuat.
Lihat bagaimana dia memindahkan balok beton besar itu dengan kaki-kaki mekaniknya yang lincah. Pasti dia punya mesin yang sangat hebat di dalamnya untuk mengangkat beban seberat itu. Sekarang giliran ekskavator merah yang beraksi. Dia bekerja tanpa lelah membersihkan puing-puing kayu yang berserakan. Kerja tim yang luar biasa. Mereka berdua memastikan area ini bersih dan aman untuk masa depan. Betul sekali. Ketulusan mereka dalam membersihkan sisa reruntuhan sangat mengagumkan. Mereka berkolaborasi dengan traktor biru untuk menata kembali gurun ini menjadi tempat yang jauh lebih baik. Perjalanan mereka terus berlanjut menyusuri rel kereta. Terima kasih telah menyaksikan kisah pembangunan yang luar biasa ini. Sampai jumpa lagi. Selamat datang di ladang yang tenang ini. Lihatlah betapa megahnya mesin pemanen merah itu berdiri menunggu saatnya untuk beraksi. Wah, mesin itu besar sekali. Apakah dia sedang tidur siang karena lelah habis bekerja keras? Tidak juga, dia sedang bersiap. Mesin ini adalah jantung dari pertanian dirancang dengan teknologi canggih untuk memanen hasil bumi dengan efisien. Sekarang lihat mesin. Itu mulai bergerak. Emas dari ladang, biji-bijian itu mulai mengalir keluar dari corongnya seperti air terjun. Itu keren sekali. Jadi dia memotong tanaman lalu langsung memisahkan bijinya ya? Tepat sekali. Dia bekerja tanpa henti di bawah terik matahari, memastikan setiap bulir gandum terselamatkan untuk kebutuhan kita semua. Lihat traktor kuning itu datang membantu. Dia akan mengangkut hasil panen ke lumbung agar bisa segera diolah. Setelah panen selesai, tanah pun haus kembali, Sendato. Pipa besar itu muncul dari bumi, bersiap memberikan kehidupan baru bagi lahan ini. Air yang segar mengalir deras. Ini seperti memberikan minuman dingin setelah hari panjang di bawah sinar matahari. Siklus alam pun terjaga. Ladang ini kembali menghijau dengan subur. Sungguh sebuah harmoni yang indah antara teknologi dan alam. Sampai jumpa di petualangan berikutnya. Lihatlah mesin penggali ini. Di tengah gurun yang sunyi, ia menemukan sesuatu yang luar biasa. Sebuah bunga bercahaya biru yang misterius. Wah, apakah itu bunga alien? Mungkin itu tombol rahasia untuk membuka pintu menuju markas rahasia bawah tanah. Bukan, itu adalah spesimen langka. Sekarang, kita memasuki laboratorium virtual untuk meneliti keajaiban alam ini lebih dalam. Begitu presisi gerakannya. Di dalam laboratorium ini, mesin penggali kita beralih fungsi menjadi seorang ilmuwan yang sangat teliti. Lahat loader itu datang membawa kontainer besar. Pasti ada cairan energi khusus di dalamnya untuk eksperimen kita.
Benar sekali. Perhatikan reaksi kimianya. Cairan itu berubah menjadi hijau terang saat diletakkan pada platform pengujian. Dengan sangat hati-hati, ia memindahkan cairan itu ke dalam tabung kaca. Ketelitian adalah kunci dalam sains. Proses sentrifugasi dimulai. Dengan ini, kita telah berhasil mengungkap rahasia alam yang menakjubkan. Sampai jumpa di penemuan berikutnya. Lihatlah dua traktor itu. Mereka sedang beristirahat dengan tenang di bawah sinar matahari pagi yang cerah. Wah, langitnya tiba-tiba berubah gelap. Apa mereka akan mandi hujan? Mungkin mereka sedang mencuci ban ya? Bukan untuk mandi, teman kecilku. Traktor merah itu sedang bersiap menjalankan tugas pentingnya di ladang yang luas. Dia melaju dengan sangat gagah melewati jalanan desa yang mulai licin karena guyuran hujan. Lihat itu! Rodanya mulai terbenam ke dalam lumpur yang tebal. Apakah dia akan baik-baik saja? Dia berusaha sekuat tenaga, terus bergerak maju meski medan di depannya semakin sulit dan menantang. Oh tidak, rodanya terjebak dalam kubangan lumpur yang dalam. Traktor merah itu benar-benar tidak bisa bergerak lagi. Untungnya ada teman-teman traktor lain yang lewat. Mereka pasti akan membantu menariknya keluar, kan? Ternyata, sebuah truk derek kuning yang perkasa datang untuk memberikan pertolongan. Bantuan telah tiba tepat waktu. Truk derek itu bersiap dengan kabel bajanya, memastikan traktor merah bisa ditarik dengan aman dari jeratan lumpur. Dengan tarikan yang kuat dan mantap perlahan namun pasti sih, traktor itu akhirnya berhasil terangkat dari kubangan. Lihatlah, dia sudah kembali ke tempat yang aman. Kerja sama tim memang selalu bisa menyelesaikan masalah. Sampai jumpa di petualangan berikutnya.